Uriani Tuhatta nani haulongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus amanami inanami remaja dohot naposo bulung narotu bagas joron di Tuhatta suang songoni amanami inanami remaja dohot naposo bulung nama dohoti perminggunon melalui live streaming taparade marohan nang pikirata adora sotapuka perminggota jumulo mahita martangi yang nahom di inganat tabe. Amen. Tapuji ma Tuhatta marede mahita sian bukwede 120 tolu ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi barbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do hata ni Tuhan Yesus, martua maakka na mawas male mida hati goran, ay pabosurod do nasida, martua maakka na ias todi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, amanami saleleng nileleng na. Asinirohamdo na mga ramoti hami siyan na sailaon, rasi rasa nuaeng. Jala asinirohamdo na mga lehon barita na ulii, gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami, jala lehon toddim na badiyay. Asa huat tu si hami sude, panugunugum dohop pabahenammu na balgay. Payam hatam di bagasan rohanami, asa mardame, jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maret de mahita siap buked de 500 onoplonom ayat sada. Maria
patik ni debata di minggutta saderion, ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapam mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata nasututu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu, atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Maredde mahita sian bukwede 688 ayat sada dohot 2. Jodoh marsakong lagi alana salah pembahen lagi akak pulakan ang paru lagi jorah maaf aku ingin petu pasone mamanjut rohani dongan upe pikiran hatana urang ture jorah Tatapotima dosata nagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasawak kami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pasang hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Isebe manguluhon akan napinilit ni debatado na mamitori. Isi do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alai dada holani, naung mula mangulu do, jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredde mahita siat bukwede 104 ayat sada. dunia
Hatani debata nagabe turpuk epistel de minggutta sadiadrion dienet sian panguhum biddu 14 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 4 tajahama marsika sore. Si Simpson mangaririt sada boru Palestin. Dungi tuat masih Simpson tu timna, gabe diida sada boru-boru di timna, sian boru ni halak Palestin. Jadi nakok ibana muse asa dipaboto wana doho tu inana ninna do. Adong do huida sada boru-boru di timna, sian boru ni halak Palestin. Ope saya hubuat namuna ibana bahen jolmaku. Alai ninna amana dot inana matu ibana. Dang adong hurwa di tonga-tonga ni boru ni haanggim, manang di tonga-tonga ni sadok haumta bain jolmam, ubain tunglaho mabuat boru sian halak Palestin, akka namar hulup, jadi ninna si Simpson matu amana. Ikon ibana buatomu di au, ai ibana do hasoloan ni rohaku. Alai dang diboto anggona torasna, tungsian Jahoba doi. Ay mangalului parbutsiran do ibana do pak halak Palestin. Ay tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui. Ima saatna, martua do akka natu mangihon hata ni debata, jala nau piopsa. Amin. Marede mahita sian bukede 255 ayat sada dot 2. Taha tidakku ma haporsiaw tai, songon na hina tidakku ni dongatta sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehoba, ido ama pergogo naso hatudosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasa sadai, imana titmuhon ni si Maria, nagabagabea siatod di parbadia, adora sohabubuhan. Ido tuata natumaun na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanua toru dungitanom, na mungulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehoba,
amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tutanoon, manguhumi halak na manguludot namate. Ahu porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namadok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matiting namasa dos naik si pamasau di huriata. Shalom. Kita begema titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu pasap 17 hon dung tritatis 26 September 2020 sada. Topik minggu mangulu songon parri peni Tuhani. Nol sada parmingguon di hari minggu. Mulai siat tanggal 3 Oktober 2020 sada. Patopon ni huriat tama parmingguon songon nasomal. Masuk 3 hali ima pukul 7 wib, pukul 10 wib, dohot pukul 10 wib. Songonima pinabotohon di huriatta. Pinangidoma di ruas ni huriatta. Boy mahita maddahoti parmingguon di bagastabe marhite live streaming. Songonima pinabotohon di huriatta. 02 Padidion nabadia, patupado di huriata o padidion nabadia tu akka yanakot ni huriata di hari minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada di parmingguon pukul 10 wib. Perguruan dohot pendaftaran di hari Kamis 30 September 2020 sada pukul 10 wib. Asa dibuan surat pengantar sian panitua manek situa wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. 03 parhalado pensiun manang purna bakti. Di hari Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada, di parminggu pukul 10 wib, patu pahod do ni huriata do pelepasan tu inang situa sompita burus itu morang SPD sian wilayah 10 na persiun sian parhaladon duk sidung jamita papungu pelea tujolo dohita di parmingguon manogot arian dohot botari tapasahat mapeleani sian las nirohatta merdomu tu acara ramatama pinabotohon tu sude parhalado dohot tu sude ruas dewan-dewan dohot seksi-seksi asaria rohatta madohoti acara ramatamai titingon ma nalaos gabi undangan dihita. 04 pendaftaran kelas CD periode 2020 sada 2022. A. Pendaftaran tunanaing marguru malua tu tahun persiajaran 2020 sada 2022. Gereja membuka pendaftaran baru tahun 2020 sada 2022. Alani pinangido tu sude ruas nanaing dohot marguru malua asa mendaftar ma tu sekretaris huria di kantor gereja. Laos dibuan ma surat pengantar siasitua wilayah nagabe dohot fotokopi akte baptis 1 lembar perguruan direncanahon di awal bulan Oktober 2020 sada. B. Pertemuan parguru malua dohot natoras rap dohot padita direncanahon di hari Kamis 30 September 2020 sada jam 10.30 wib di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. 05 maka tidakon haporsiaun kelas CD reguler 2020
2020 sada. A. Maka tidakon haporsean tu kelas C di regular periode 2020-2021 sada nang patupau di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada di permingguan pukul 10 WIB. B. Rangkaian kegiatan sebagai berikut. Naparjulo kegiatan ujian lisan 5 di hari Sabtu 2 Oktober 2020 sada pukul 10.05 saat tuna selesai. Dimohon agar orang tua mendampingi anaknya pada saat ujian lisan. Dapat duahon kegiatan ibadah pemberangkatan dan KR di Pamasa hari Sabtu sia Oktober 2020 sada pukul 10.04 WIB bersama orang tua. Khusus untuk ibadah pada Minggu 10 Oktober 2020 sada, di ibadah pukul 10 WIB diutamakan anak sidi dan orang tua manang keluarga. Kita dapat beribadah pagi dan sore atau mengikuti live streaming. 06. Pertangyangan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 1 Oktober 2020 sada. Ima wilayah 2 dohot wilayah tulu. Asaret tama rotu gereja. Jala pinangido ma asa sudehi taruas mengikuton pertangyangan ni di Bagasta B secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah Bui Mata Jaha di titing nangadong di Hita. 07. Persembahan minggu pertangyangan dohot persembahan bulanan manang tahunan. A. Gereja menghimbau kepada seluruh warga jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan pertangyangan. B. Persembahan dapat diberikan melalui situa wilayah manang langsung tunai dan untuk diserahkan kepada bendahara melalui rekening gereja BRI Manang Mandiri dohot QR kode gereja HKBP Pasar Minggu. C. Memberikan pelayanan bulanan manang tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh anggota jemaat untuk menunjang operasional dan rutinitas gereja. 08. Dewan-dewan. 08 sada Dewan Koinonia. 8 sada seksi sekolah minggu. Hobar tu perayaan 160 tahun HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naing patupahon ulawan perlombaan tu sekolah minggu. Ima lomba mewarnai puisi, storytelling, dohot kreativitas secara online. Batas waktu pendaftaran ima Senin tanggal 27 September 2020 sada. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi pengurus seksi sekolah minggu. Tatangyakon ma asa merdalan dengan acarai. 8 sada titik 2 seksi remaja. Acara puncak perheheon remaja tahun 2020 sada di hari Minggu sadarion tanggal 26 September 2020 sada pukul 12.30 saat 10.40 WIB. Duksiduk titingon begiot tama kata sambutan sian panitia perheheon remaja. 8 sada titik 4 seksi Naposo Bulung. Rangkaian kegiatan taringot tu perheheon Naposo Bulung Bui Mata Jaha di titing nangadong di Hitabe. Duksiduk titingon tabege masosialisasi sian panitia perheheon Naposo Bulung. 0 sia na marbagas. 0 sia titik sadat titing paduakon. Nang majala pasu-pasu parbogason ma David Wilford na dadap sarjana ekonomi. Anak ni amata Dr. Andus Ronald Amir na dadap tubuh ni inata Albina Boru Pangaribuan. Alamat Perumahan Tanjung Mas Raya Blok C2
strip 1 Tanjung Barat, wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot orana Dr. Gigi Dewi Andosi Boru Nenggolan. Boru niamata edi menganur Nenggolan tubuh di inata sentina anggiat saur boru Malau. Alamat Jalan Lembang Baru 4 nomor 27 RT 2 RW 9 Sudimara Barat Ciledug. Ruas ni HKBP Petukangan Resort Petukangan Jakarta. Pamas-masuan patupau di hari Sabtu 2 Oktober 2021 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu. Pasapuluhon, ruas nomor ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhaladoni huriatta HKBP Pasar Minggu Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni huriatta. Guar-guar ruas nomor ulang tahun di Bagasan Samingguon mulai siat tanggal 20 September 2021 sahat tanggal 2 Oktober 2021 boi mata jaha di warta jemaat naadong di kita. Hatani debata di nama ulang tahun ima. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Mazmur 27 ayat 6. Sadarion adongdo sten kalbe farma di joloni pitu gerejata imana naing menggadis susu tu akada danak dohot nama godang tareahi ma sten kalbe farmai. Titing nasoni cadahot dohot parhepengon ni huriatta. Bui mata jaha di titing nangadong di paradi huriatta. Songoni ma titing di hita di Bagasan Samingguon. Molate. Horas. Pinasahat ma tu panitia laing mandok hata. Shalom, Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta S. Simanjuntak, Amang dan Inang Parhalado, Amang dan Inang orang tua kami Jemaat HKBP Pasar Minggu, serta Abang Kakak Naposo Bulung dan teman-teman remaja yang saya kasihi, baik yang beribadah pada saat ini di gereja maupun live streaming di rumah. Saya Andrew Tambunan, mewakili BPH Seksi Remaja dan Panitia Parheon Remaja HKBP Pasar Minggu, ingin menyampaikan beberapa informasi terkait rangkaian kegiatan Parheon yang sudah terlaksana. Parheon Remaja HKBP Pasar Minggu tahun 2021 mengambil tema Hidup sebagai Anak-anak Terang dari Efesus 5 ayat 8-21 dengan subtema melalui pelaksanaan Parheon Remaja Gereja HKBP Pasar Minggu memperlengkapi remaja menjadi warga gereja yang kuat dalam iman, misioner, modern, dan berdedikasi dalam menghadapi tantangan zaman. Berikut adalah beberapa kegiatan rangkaian Parheon kami yang sudah terlaksana sebagai berikut. Yang pertama, lomba Parheon yang dilaksanakan secara online yang terdiri dari lomba cover lagu, short video, dan interaktif drawing dengan total partisipan sebanyak 26 peserta. Yang kedua, workshop secara online melalui Zoom meeting yang telah dilaksanakan pada hari Sabtu lalu, 18 September 2021 dengan topik pembentukan karakter remaja Kristen HKBP Pasar Minggu sebagai anak-anak terang di tengah situasi pandemik yang disampaikan oleh Profesor Dr. Frida Simangunsong Boru Sihaan, Guru Besar Fakultas Psikologi UI. Puji Tuhan, workshop tersebut berjalan lancar dan diikuti oleh sekitar 80 orang partisipan. Yang ketiga, Puncak Parheon. Acara ini akan dilaksanakan pada hari ini, Minggu 26 September 2021 pukul 12.30 dengan acara ibadah Minggu Remaja,
pengumuman pemenang lomba, dan pembagian hadiah yang akan diadakan secara offline di ruang ibadah kita ini dan akan disiarkan secara live streaming. Besar harapan kami agar teman-teman remaja beserta dengan amang dan inang orang tua kami dapat hadir pada acara siang ini dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan. Demikianlah rangkaian kegiatan parahyangan kami remaja AKBP Pasar Minggu. Kami sangat mengharapkan dukungan dari amang dan inang orang tua serta partisipasi dari seluruh teman-teman kami remaja HKBP Pasar Minggu. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Horas. Shalom, Horas. Yang kami hormati Amang Pendeta S. Simanjuntak, Amang Inang Parhalado, Amang Inang orang tua kami, serta teman-teman Naposo Bulung dan remaja HKBP Pasar Minggu yang kami kasihi. Puji syukur pada Tuhan karena kasih-Nya yang begitu besar kita masih diberikan kesehatan untuk bisa mengikuti ibadah pada hari Minggu ini. Pada kesempatan ini, kami Naposo Bulung ingin menyampaikan informasi mengenai rangkaian kegiatan Parheheon kami yang akan dilaksanakan secara daring. Adapun tema yang diangkat dalam Parheheon tahun ini yaitu janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Diambil dari Filipi 4 ayat 6-7. Dengan subtema di tengah kekhawatiran akan masa-masa yang tak pasti, kiranya Naposo Bulung dapat berbenah dan bertransformasi menunaikan tugas gereja. Rangkaian kegiatan dalam rangka Parheheon Naposo Bulung adalah sebagai berikut. Yang pertama, Lomba Parheheon. Perkembangan teknologi dan informasi di era globalisasi ini membantu kita semua untuk tetap dapat memuliakan Tuhan meskipun dalam masa yang sulit untuk berkumpul. Untuk itu, kami akan mengadakan perlombaan secara daring, yaitu cover lagu dan video kreatif. Pendaftaran dan periode upload karya dilakukan pada 19 September 2021 sampai 1 Oktober 2021 dengan target peserta Naposo Bulung se-Jabodetabek. Kedua, webinar. Di tengah masa yang sulit ini, topik kesehatan mental menjadi topik yang hangat untuk diperbincangkan di kalangan muda dan mudi dan dibahas melalui pendekatan Alkitab. Maka dari itu, kami mengangkat tema Less Insecure, More Grateful yang akan dilaksanakan pada Sabtu 2 Oktober 2021 yang akan dibawakan oleh Amang Pendeta Dr. Sukanto Limbong. Kegiatan ini akan disiarkan langsung melalui kanal YouTube HKBP Pasar Minggu. Kami juga hendak mengajak Naposo Bulung se-Jabodetabek untuk berpartisipasi di dalamnya. Periode pendaftaran dilakukan mulai 19 September 2021 sampai 30 September 2021. 3. Parheheon. Ibadah Parheheon akan dilaksanakan di hari Minggu 3 Oktober 2021 pada kebaktian pukul 18 WIB atau ibadah sore di ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Informasi lebih lanjut dapat diakses melalui Instagram Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu atau menghubungi narahubung yang tertera pada warta jemaat. Kami Panitia Parheheon Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu mengajak seluruh Naposo Bulung untuk dapat berpartisipasi dalam rangkaian kegiatan Parheheon NHKBP tahun 2021. Agar kiranya melalui kegiatan ini dapat mendorong Naposo Bulung untuk semakin bersukacita dan semangat dalam pelayanan di HKBP ke depannya. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan. Sekian dan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, Horas. Maret de mahita siat bukwede 200 opat hut tapasaha mapiliata tuadopan ni debata. Jesus,
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta hama kadongan saha porseon nunga masuk kita nuaing di minggu pasapuluh pituhon dong Trinitatis. Somalam olong asahat kita mendekati minggu akhir tahun nama. Allah kurang lebih 24 minggu di hita Trinitatis. Jalan tongom merdalan noing beberapa program nih hurianta. Songon naung tabigi di tik-tik nakning sedarion pesta puncak nge parheheon nih yana kota remaja. Alania kamanginang secara khusus di minggu sadarion ala pukul 12.30 non tahimbau maka yana kotai hadir ala buedo memenuhi prokes kurang lebih 150 di gereja ta salubina bui di bagas mengikuti secara live streaming. Dumutusido honon nami matu sudi panitia lumubi dia pendamping remaja. Kamanginang sebagai pimpinan jemaat mulai ate dia kamang di Halu Zaumuna 1 bulan penuh mengerjakan dan bisa berjalan Tuhan tama mamasu-masu hamu di Halu Zaumuna dan parheon na posubulung masih berlangsung masih berjalan. Kami siap tetap membantu jika ada hal-hal yang harus kami bantu. Ailuja kainang amanginang ala digital dosudi secara online dan lain sebagainya. Jadi cukup melelahkan bagi anak-anak kita dan panitia juga. Tentu kita patut mendoakan, mengapresiasi dan mendukung mereka. Lania kamang inang digonggomi tuhat tamahita sabui merdala nakaulaun ni tuhat tari tongani huriatta horas marihita sudi barita nauli di mingguta sadarion di minggu pasapuluh pituhon dong Trinitatis tersurat di surat ni si Paulus tu si Filemon biddu sada ayat walu toros tu ayat 10 pitu usaha marihita. Ope godang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarudihon natama tuho alai alani holong ni rohai tagonam maahu mangilihilik nunga songoni ahu Paulus nong matua jalatariho noaing alani Kristus Jesus asa huilikilik maho alani anak kokku si Onesimus nahutubuhon dinatarihoton ahu nasomarguna do ibana najulu diho alai noaing marguna si tutudo diho nang diahu nahu suru do ibana mulak tuho dot sorrohakku do ibana huetong naing donian tiopokku ibana asa sikakmu ibana pature-turehonau di natarateon ahu alani barita naulii alai dangulu au mabai nagia aha anggo sosian pamotoammu
asa unang songon naso terjua dengan basamu naing masian lomo ni roham atiki alana ubahen nasirang ibana sa gombas yan ho asa gabi sa liling-liling na ibana diho dadabe naposom ibana tunglubi siyan naposo songodongan na hinaholongan lumubi diaw labehama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dietong ho au dongammu jakom mai bana songonau imasaha ni turpukta Kurian itu hatta hamu kadongan saha porsiaon di bagasan Kristus Jesus tuhattai. Adong dope patah bahasa Indonesia kamanginang songonon. Setali pembeli kemenyan, sekupang pembeli ketaya. Sekali lancung keujian, seumur hidup orang tak percaya. Harus hibigi hamui. Sunda tabudo teh. Usaha susah naik setali pembeli kemenyan, sekupang pembeli ketaya, sekali lancung keujian, seumur hidup orang tak percaya. Lapatanna lasu dipebagas salak batak mai di upasa batak. Udah di upasa batak akar rajadat yarorai doko kamuon salib bak salib buk solok di PAPA sahali halak harapotan salah manang marzea matuatano dak porsea herunang layau dok polisi tuju isi karena kenapa itu bisa terjadi karena orang membangun stigma. Stigma itu karena orang pernah melakukan kesalahan sehingga tetap dikejar bayangan bahwa dia adalah tetap seperti itu. Kata orang pintar, seorang narapidana, seorang yang pernah melakukan kesalahan identik jika dia keluar dari penjara itu, dia akan melakukan kejahatan kembali. Boleh saja dia melakukan kejahatan kembali karena ada stigma orang. Dikucilkan orang sehingga lahir lagi kesakitan yang dia rasakan sehingga melakukan pekerjaan yang sama. Jadi terjadi do stigmatisasi sehingga orang bisa melakukan kesalahan dan perbuatan yang sama secara berulang-ulang. Itu bakurok naking dak pula setuju au nak petabo pribahasai sekali lancung keujian seumur hidup orang tak percaya. Akamanginang isa mahitaon na sohya marsalah. Cobaan katangan yang tidak pernah salah dalam hidupnya. Coba siapakah kita ini yang tidak pernah melakukan kesalahan? Siapakah di antara kita ini yang tidak pernah melakukan dosa? Adong? Adong madok. Berarti dang dia tusi lapatan ne napa hapor siaut tu Yesus Kristus dobe. Bah, apa nak pribadi tahu? Saya tidak pernah mengatakan, saya tidak pernah mengerjakan yang salah, yang tidak benar. Bapak lagi mungkin kamu. Semua orang, siapapun,
pasti pernah mengerjakan yang salah. Lalu pertanyaannya, batorus nama hita dak bui dihaposi dihapor jolma? Apakah kita selalu membangun stigmatisasi kepada orang lain? Adong go tikini zolma mubate. Adong go inang. Bah, ko porsero hita tong adong go tikini zolma muba. Adong. Agutuan nami. Paulus sebagai pemberita besar setelah murid-murid Tuhan Yesus menjadi pemberita Injil yang sangat luar biasa dan terpopuler di Asia. Bayangkan tidak terhitung berapa orang dianiaya dan dibunuh dan darahnya mungkin ditumpahkan. Tidak percaya behita isi. Dunggu tikini zolma di bait Tuhan ini berubah. Alaya donggo natorus takang. Jadi paluas Tuhan ini takang Raja Parau mai Firaun. Adong gue paluas Tuhan ini terus takang. Begeria dalam ipatakak Tuhan ini. So ini tahi berita ni Raja Firaun ini nang. Ido kan? Adong Allah memang ngadida Tuhan ini dan naramu bebe bayo. Lepatakang marohana inna. Alai ida ma. Au mama buat bangsokin. Alai justru na di luar dugaan ni zolma di bait di mata Raja Kores. Naso sahorong, naso hapor siaun, naso tumadda Tuhan ini disuruh pada dua bangsona. Ya donggo memang ada saja. Mungkin Tuhan melihat tang naulumu bebionin nadok may sitakangot torus. Ninna, gabi masa mamar lawak kalak bata kate. Sabar rohamu 10 menit berzamita. Gabi Roma lak bata merlawak sono. Idi dua yang kebigion. Adong ma salah nasa rumah tua. Iya. Jadi nasa rumah tua on. Dingkat do ekonomi na, dingkat geleng na. Titikya karo zol mamanikir. Nama kata-hatai torok zol matong kayon ni hawi. Kata-hatai. Adong mana medok, oke, ngasorum batu dan dua narong ko hepeng nga, gabi do, ngekok gazatu bahor batu basiato parborak nyonin na, so ni matong isay hata-hatai zolmay, dungi adong ma, na sa biasa gait margere-gere, alay gait gere tikos do, rumay ba na medok sono, ayarin mo, amanihain na. Gaza tu ba? Maksud na horbo di makkay. Gaza tu ba maksudmu? Nanggosi marmiak dak telup siaton di pertuat ni tuan menurut awin na. Gaza mai huai basir kosong ni. Adi boto hodo zolmani do na saurun batua. Anggo pangalahona dak saurun batua. Artinya tidak pernah ada proses perubahan. Tidak ada proses berubah. Tidak pernah bermetamorfosis. Tak ya mungkin ada waktu merenung. Deta nomor 2 nak kaning. Di monom-monom deh. Zora maau. Tidak pernah satu waktu, ya aduh hamu akan menginang merenung halak parsala doa Tuhan, halak nahurang doa Tuhan, nggak berdosa turung aku, berdosa tu gereja, berdosa tu Tuhan, bohana mau Tuhan, ya aduh kita merenung soni, agar ada satu proses. Bulu terus doh kita merasa dakya salah, terus kita merasa benar. Kapan kita Tuhan hinggap? Jangan-jangan menjadi seperti Firaun kita diperbuat oleh Tuhan itu. Kita tidak dipakai dan dibuang dan justru orang lain. Tabering majamita sadari onakka manginang proses nak. Si Onesimus budak gue. Hatuban.
dijuluni si Pilemon. Si Pilemon, Titus, Timoteus, ima akka anak partodion anak mata ni si Paulus na mengurupi si Paulus di sudiulau perbarita naulion. Apalagi Pilemon ini adalah orang kaya di Kolose. Dia orang terkaya di tempat itu. Tapi dia tunduk kepada hamba Tuhan dan dia menjadi kerabat kerja Paulus. Dijulun nama si Onesimus. Diulahos si Onesimus ma kejahatan. Dibuat artani si Pilemon melarikan diri mai bana. Tu dia bana lari tu Roma. Tu huta Roma. Nah tongop pada saat itu Paulus terpenjara di sini. Di sini do pajupang Paulus do Onesimus. Nah, perjumpaan itu melahirkan satu proses tentang kehidupan Onesimus itu. Dia mah perjumpangan nih. Gabe halak na Porsea, halak na Burzu, bahkan di doksi Paulus, anakku na hutubuhon ninna. Mula didok anak kon na hutubuhon tak secara lahiriah, secara asmani na nang didok ni si Paulus. Alai dos ma nung ngasongoni tarida perkembangan dan pertumbuhan iman Onesimus itu sama seperti Timoteus, Titus, Pilemon. Nung ngasongoni kehidupan ni Onesimus. Nuaing dida naing di si Paulus di banan yang gabi sisianna naposona alai roy bana di boto ibana do si Onesimus songo dia ibana maradopon si Pilemon ayanggo di zamania kamanginang semua orang berdasarkan hukum Romawi, semua orang yang bersalah yang melakukan kejahatan dia akan dihukum mati dan dibantai. Bukan hanya dikucilkan, tapi betul-betul dihukum dan dibantai. Tabereng ma antara Paulus, kehidupan Onesimus, dan bagaimana pertumbuhan iman Pilemon itu. Roma Paulus songon memediasi. Sa tabereng peran merhiti turpukon sensuru ahorseutano. Roma si Paulus dilihilik masih Pilemon cakom maibana anak na hutubuhonon ninna sebetulnya bodo ultimatum Paulus bisa ay nung anak partodion na Pilemon alay daong huboto do hapor siyom daks tamay ba na rizulok kwang kosoriboto ho dipasahak ma Onesimus secara singkat tu si Pilemon taida ma disakon dong disakon dijalo dong dijalo asa molo song kalanaw porsianong magurang di baga sa kaporsiaw ni mang bagaimana kita melihat setiap orang yang bersalah itu bukan justru mengabaikan atau mungkin justru semakin mengucilkan orang lain karena dia bersalah. Molo kanang magurang di baga sa kaporsiaon di boto malapatan ni haporsiaw ni ay lobi sianido pangalahot tadi baga sa Kris di zulu ni Tuhan Yesus Kristus. Lobi sianido hahurangat tadi adopan ni debata. Lobi sianido balga ni dosat tadi adopan ni Tuhani. Nak pesipata gudang ko halak na berusaha menutupi dirinya seolah-olah orang-orang yang tidak pernah berdosa dan orang-orang yang tidak pernah bersalah dan selalu menuding orang lain salah dan menyatakan dirinya benar. Alay molo konsep beriman halak na Porsea sadari do ay sosol mau Tuhan hidup badiro edetai ope holan asi ay holan nasi ni rohani Tuhan ido
Ima hagugudang ni haporsyaon ni si Pilemon. Mungkin ang wala ni gudang ni hasalan ni si Onesimus na mabu artanay, daktar jakko ni. Daktar jaloy. Alay pa bu halak na porsebana, dia juga merasakan kehidupan yang telah memiliki proses dalam iman, pertumbuhan iman di dalam hidupnya. Dang gudang manangahalus ni bana tu si Paulus. Dang gudak pertanyaan ni bana tu si Paulus. Ai ubal gado pakkaholongi di bata di bakasan dirina sian hasalan na pinatupan ni si Onesimus. Jadi sutuk tahilala ubal ganahat si nabinan ni zolma tuhita sian basa-basa ni di bata dohot asin ni rohani di bata natazalo. Idok kamanginang sutuk tahilala ubal ganahat si nabinan ni zolma itu hita sian dengan basa dohot asin ni rohani di bata natazalo. Ayang guna hatsik na itanon. Manang dipaburu-buru hita, manang dicahi hita, manang dileahi hita. Salpu dui, salpu. Lewat dui, lewat. Bah, ay buktina lewat doh sabta. Belewati lewat dui. Ay jaydak sitok pola na idok niya batahi berdumu itano rarain na lapatan niya tong ba mati bima masuk tu tanoi ma badumuhon ido manang na tano di Mesiri sada tano di Bandat sada tanoi ma badumuhon Herakabil tersoni dia tokan taung belapatan ni sumerguni. Artinya kata-kata frustrasi dui, hatakangut dui, hazugulut dui, ay mulonggo petiki untuk berubah. Kenapa tidak Kamanginang? Kenapa tidak? Ayang gudung mati, dang ok sol-solan nih, dang dong be, perjamu kuni perjami day sudi, daung marhosa, daung mamereng, daung mabolang, dang ok sudi. Iya, itaruh hamu be tu kuburan, aka manuk merah sialtong. Mulai Jakarta burger ilia kamu martabak Mesir ipasat tamu tu akka kuburan irang adonge iya akka guluk-guluk gua mangalangi apalagi taruh hamu hepeng munana gudang itu kuburan ni si jaga kuburan itu mabuati iya unak pola taruh hamu tu si tu garizom ma taruh hamu hepeng munai sata pakai pelayanan itu maksudnya proses perubahan hidup Pamanginang adalah ditunjukkan oleh kualitas beriman kita kepada Tuhan. Asa molo ditugu-tugu kita marhite tema ni mingguon, songo pari penito hatai, hidup sebagai keluarga Allah. Di dalam satu keluarga itu tentu berbeda-beda semuanya. Welu hami anakon ni bapakku, obat tami bawa, obat buru-buru. Dak sudah sarupa rohanami. Dak sudah sarupa cara pandang kami. Buktina meloni dokter bang, sono main cara mengolah ekonomi sono mana? Herano maloho. Torine itu iba kan? Sedia, isi guru minna, besi piba. Kasono itu, ya. Nilok mo itu niba. Sono bain itu tu kaberena. Ayo orang awai beko. Nah, ya lo isi piba. Semua berbeda. Contohnya rupanya, itu ku obat sudi keriting keribu, ikut songot jarbang surina sudi. Ulu ni dokian, ia pangkas rambut munak selo jaho, menuri ning ayah siro kama merengi suri, sepuluh hirana nek tangis kan? Gabi homang atur-aturin na. Tuhan itu mabay na ukaritingin na musik kan, daktar elusa. Itu horot tong Tuhan itu benar-benar keriting, tang solma kan. Berbeda semuanya, berbeda do jabatata, berbeda pikirata, berbeda alam pikir jata. Berbeda. Jala di konteks marhuria tari da nak Kamanginang.
Karezo hamu memimpin perusahaan, karezo hamu mungkin memimpin akaburuh, karezo hamu sebagai membawahi on, pasupang di son. Bainon niamang taralanan contohna manajemen kedokteran. Bainon niam manajemen on, mainon nyot songonon, bainon nyot songonon, bainon son. Ujungnya ladang martomo rohana, martur tarma. Gaorma. Lalu bagaimana kita hidup sebagai keluarga Allah? Bagaimana hidup sebagai keluarga Allah? Haru si Pelibigu si Onesimus sinakning, boy gabe sadar rumah tangga, gabe anak di si Paulus, gabe anak di si Onesimus, nah cukup berbeda latar belakang dan kehidupan. Kenapa bisa menjadi rukun dan bisa hidup sebagai satu keluarga di hadapan Tuhan Allah? Alusna na berzulu, suri mangulu haporsiauna. Imannya merubah pola hidupnya. Imannya mentransformasi tingkah lakunya. Mubado si Pilemon ala nilam matoras di haporsiam. Mubado si Paulus ala rap ibana di padzuon ni Kristus i. Lamma gudang gabi halak na porseang si Onesimus ala parjupangan na doh Kristus i. Iman yang bertumbuh tentu melahirkan kerukunan, kedamaian. Naksongod di hamian narunggoy hamian margor. Nakuto ya ibigi sihat si dapot, amang dapot. Ala sahuta hami. Sa guru ya kami do amango. Sa sekolah. Dak ya hubo di bigi na si darong go isebule hutanam yang gelar panggiang. Budo ya tu siamu panggiang. Masih ada yang tahu inang arti panggiang budo pinang teh. Alai ama bahasa Indonesia na teh. Molo mangalopa alami tadhamu dope dudul lami tadhamu alami rangate alarung dulul garuk kan iya jadi molo mangalopa dudul kan terus duigiang atau sederhananya menggongseng lah ima hata Jakarta bahasa Indonesia nate asarihamu bahasa Indonesia buat apa non kurang keperbendahara bahasa Indonesia. Iya, alai imar tini panggiango. Jadi saya digongseng song kalapan namang gongseng igiyang terus, igiyang manang menggulir ruan guar tahin iban santani ini nang ikut dikocok terus unang habang ninna hanai kan minyak ngai igiyang terus. Adong gumar gelar di hamia panggiang. Ala ulau ni amat tawon asing go terus. Maka tahay sadok dungan oh itu rigi yang gua hatai. Laut usahanin na ay nakanik sonod do na ipestain na. So na hasi ya pestain akan ingin na. Sudah digiyang. Mana ngahiro zolma digiyang sudah hatai. Jadi unang gay panggiyak kita. Bahasa kerennya jangan menjadi tukang provokasi. Tapi hendaklah pembawa damai. Matius 5 ayat 9 akamanginang. Berbahagialah orang yang membawa damai karena dia akan disebut anak Allah. Iya. Siwa damai mah. Iya, unak pula saya tagiyak sudi. Suatu ngarungan nutab bagor gelar rizolma songon itu bayi panggiang. Ade, jangan. Pembawa damai lah kesejukan. Unak songon nak taruhon. Ya her bagi muse nak taruhon. Biasanya kan songon inat tajaunami na yester inna. Isan alanak ngasih tibang na tibang. Aronggo muse nak taruhon. Ulaw na holam mangalak manaruhon. Akau manawulu pagutu-gutu zolma. Itu bukan pekerjaan anak Allah.
Hari ada mulu binegena guturi, ada Allah tingkat do. Dan gabi batu-batu persoalan, hendaklah menjadi Paulus, hendaklah menjadi Filemon, hendaklah menjadi Onesimus, hidup sebagai keluarga Allah. Songo paripen itu hatai. Nak pemarasing go hita kamanginang. Marasing go nadi rohamu. Saruba di hami badi taon. Ay pikir hamu. Ido, hami badi taon. Budu berbeda-beda pikiran nami soal teologi gereja. Bisa. Contoh, bulu gudang dibahas tentang perkembangan dan pemahaman tentang teologi perjamuan kudus. Nina contoh rupanya. Nah, di gereja ortodok timur songonon, di sat songonon. Ini punya konsep dasar teologi seperti ini sebenarnya. Lalu saya pikir-pikir jawaban saya ini lebih tepat. Tapi walaupun tepat menurut saya itu tidak bisa saya lakukan. Kenapa? Karena HKBP berkata. Jedang bui do. Nau pikiri dak pas. Menurut tahu. Hasil olahan pemikiranku, pengkajian saya, penelitian saya kurang tepat. Tapi karena organisasi berkata seperti itu, ya saya harus tunduk dong. Ikunulu doang. Alabwa, saya tidak berbicara secara pribadi, tapi saya berbicara secara organisasi. Molo Jepang nasongonia kamanginang. Di tonga-tonga ning ulu dihitak kana porsia na marhuria yakin mahamu. Jepang kuna ni dok ngituhani. Gabi go madame go las ni roha, gabi tahirim ma pasu na gudang ima roha. Selalu saya katakan namanginang, bukan hanya saya, waktu pendeta Tio sering dituriko bahkan dari gereja ini. Dia selalu amang itu selalu berkata, molodang di gereja behita, nanggoholat di seminar tiur dame. Ai di dia be. Ai mulai luar hita mama boto hita teh. Kamu boto kamu, aku mau boto aku kan? Iya, ayau be ulu do song kamu, mulungai luar aku terasi itu rolo do hubuka IDX rupanya, hubereng trading dunia, hubereng pasar modal dunia. Kita mau boto hita di luar. Alai molo di bagas gereja, nanggo sekejap langkah kita itu baik dan indah dan damai seperti menanti Tuhan. Nanggo holat di pitu, dohot di bagas coron itu hane. Nakpe salah doi, takudok salah alai hurang, kumar berbue nian, kamanginang ditonahon turbo jami taum matungan itu hita. Ingok ma, kamu itu, kita itu telah menjadi keluarga Allah. Dang dida Tuhan Yesus hagaliotai hahurangatai balgani dosatai. Dang di paretokot tuhatai. Alai ditubuh cita di roro gabi akanak gabi boruna di permudu-mudu do hitan waing. Idahamu ma di masa ni pandemik Covid-19 kamanginang. Dana ini balgani deba holong ni rohani debata di bagasak kita. Sampai sekarang data kita. Wala no pak do borhat ala ni Covid sakuruan ipe nong matua do inangan namang si marmata do inangi. Ya. Luar biasa berkat Tuhan itu. Dang di dah hurangatai ayang ko di paretokot de bataro terus hurangatai ini menit ini detik ngabor hati ta seperti bion tak pola kopiton mabuh kita saborhat at sugari sa di paretokot de batak kahagaliotai kahurangatai kamanginang ngatibuhi tabor hat siatanon alai daung di paluas Tuhan ido hita maday deng gabasan na ido pe alai taingok ma merlimik doi. Ada limitnya, ada waktunya. Nak sampai pukul ono matong dak taulan na denggan di bagasat Tuhan. Gabe anak buru paripen itu Tuhan kita.
Nah badua honak kamanginang marhiti panidangyon haporsiaon ni huria Kristen Batak Protestan saita hati dakod do di ponggol patuluhon au porsia di Yesus Kristus au porsia di Dewata Ama au porsia di Yesus Kristus. Nah patuluho ponggol patuluho di dok au porsia di tod di porbadia jaladok huria ni halak Kristen akan abadia. Para saoran ni marsaor hita di son. Gabi maranggi hita di Tuhani. Disok kita di gereja maranggi dong. Alai di luar hita adong ko hita tulang adong hula tutu. Di luar rui anggo di gereja daung namar anggi hita on sudah sada doa mata i sungguh dia menguluni namar maranggi dok mariboto. Di bagasat Tuhani. Totu saling memperhatikan, saling memaafkan. Waduh, kita bui memaafkan orang. Kuno lu datang minta maaf kita. Dicoba si Petrus do, Matius 22. Dicoba si Petrus do berargumen tu Yesus. Abigahali horo iba Tuhan. Mangido maafin na. Pituhali do, inna si Petrus. Salar ho. Piga hali dok, 70 hali, jadi taretong bi. Artinya hari-hari hidup kita ini harus mampu seperti Paulus, seperti Onesimus, terlebih seperti Filemon yang mampu menerima dan memaafkan setiap orang. Ada ulat tong mengaku salah, ido. Tutuhani pembelum mengaku salah kita, ya. Tuhan pasti perhitungkan. Di Matius sonom takas duidoki. Boleh sesahamu dosa ni halak, sesaun ni debatama dosa muna. Kamanginang maranggi hidup sebagai keluarga Allah. Taparoma dame. Sungguh rumah tangga ni Tuhan kita. Tajalo maka hagaliuni dot hakurangani. Sialabok ni rohata. Amin martang yang mahita. Boleh ate marohanami diho ahli Tuhan. Dangadok kami nasomar hahurangan dingulu namion. Sian hagaliumi mahami rotuho. Siak kahurangan nami mahami lemgir-gir manangihon ho pos rohaname di hahurangan nami ido lapsuat tonomo hapor siaun na mangulu di hame asa jupang las ni roha dame dipakulingi hatam do hami sadarion songo paripe ni Tuhani hidup sebagai keluarga Allah. Alanung nga ditubut so hamis yan hakurangan nami. Gabi anak mo hami. Gabi burum hami. Gabi anak haholongan mo hami. Asa songoni maholong ni rohanami tuho. Nang didongan nami. Ido paripe ni Tuhani. Pergugui hami Tuhan. Mangulahon haporsion nami. Di bagasan ngulu nami. Ali Tuhan dang ramaruzung pandemi COVID-19 siyon. Gabi sude maol dia kapanggul miton ningulu sikano pari. Akaulaw nali Tuhan di tonga-tonga ni masyarakat bahkan desa dokter tibion. Tuhan sayurupi pamaretta nami. Asabu itong manggulmit ngulu pardagingon di sadok masyarakat ni bangso nami. Pos dorohan nami Tuhan parbisuhammu panggonggomi nami samardalang Tuhan toktong proses perekonomian gabe bui marudut sudia kangulu-ngulu di kanu rumah tangga marpangot tak gue Tuhan di sudi nang ulaon nang ditongan ni huria gabe maulah kami memikir konsipata songod dia mah pangotak ngatu haporsion nami ala ditiki hasusan manang ditiki nasone manak sone
kemersaringar ro barita na uli. Unang mitop hapor siaon. Alani parbisuki mahami Tuhan saluhuna. Asaboy toktong hulahok kami nanget nasa natardungduk kami ulaon nami di tonga-tonga ni huriamon. Kegiatan na sedang berproses noy ngali Tuhan. Di tonga-tonga ni huriamon. Urubi patau kami saluhuna. Sabuy hulahok kami di bagasad dame doh sonang ni roha. Sudema ruas ni huriam hutang kok kami. Sian name na magudang sa rudi na matua. Linggumi di bagasan asi dohot holong ni roham. Akayanak kon namin na marsikola, pargugoy na sida, baik belajar secara online dan onsite. Na sudah pota parkarizuan na Tuhan akan na menganggur noaing asiroham patudu akaulaon. Akan sudah potan rokap di pardagingon na Tuhan gabiri pena dongan sari pena. Patuduhon akarokap dia kanakon nami nauk talup ikom marumah tangga. Sajupang akalas ni roha di sadok ruas ni uriam. Maulihat roha nami liho. Allah Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapasah mapiliat ta tutuhatta marid demahita. Saringgas uhud burju di ulaun lai sailare marohamu obar tuhatai parholong rohamahamu maniru Tuhani marang gione lam hojala togo sikop mahasa
uduran hitabe marholong na tutu maradame marlos rohamadi Jesus tatangnya kemah piliata Ali di bata amanami nari banua gijang horo haroroan ni saluhut si lehon lehon nadingkan doho nasa udi basa na mauli utus hupasahat hami masian nani lehomi tu hami pilihan nami tu ho sejalo magi wa nahucus di zulum pasu-pasu mezala ramoti asahu parasya kami pilihan non patibuluh na rajaum di tonga-tonga ni huriam doho di portibion Buhai marohanami marhiti hiti tordim. Assalam hutadahami godang ni silehor-lehom itu hami. Salam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nari banua gijang sai pinorbadia maguarmu sai Roma harazaumu sai sauk malomo ni roham di bano tongon songon nari banua gijang leo matu hami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu di pasu-pasu zala diramoti Tuhan de matamaho di sodakon Tuhan de matama buhina tuho zala saya si marohana midaho di dopakon Tuhan de matama buhina tuho cari pasaor homma damena tu todim Amen, amen, amen. Horas makka manginang dihita, naung masih jalangan mahita, boras dihadak kedangan, horas mahita naksu masih jalangan, unang mengantri hita mang di pitu. Boy mahita mulak tu bagas tabi.